Lagi ada urusan mau nih nggak datang. Tadi mau kesini sih udah dibeliin Sherlock. Katanya udah nyampe Sherlock masih. Iya, Sherlock. Tapi udah di Sherlock.